Gimana ya, emak gua ngomel nyari-nyari mulu kagak ketemu. Itu dia. Bangun lo. Bangun buruan. Enak-enakan lu, gua cari di sana kagak ada, di sini kagak ada. Ngapain lu di sini? Ya lagi tidur, Bang. Emang dikata lagi ngapain? Lagi lari. Lu kalau dibilangin malah ngotot. Bayar kontrakan no. Mak gua no marah-marah. Udah 3 bulan belum dibayar. Udah buruan bayar. Ah. Iya, sabar, Bang. Ah, elah, segitu aja sampai ngotot-ngotot begitu ngomongnya. Nih, duit nih, ambil dah semuanya. Nah, gitu dong. Bujuk utang 900.000 ngasih 6.000. Ah, gimana sih lu? Ya ini gua ambil nih, tapi ingat seminggu lagi gua balik, lu lunasin lo. Dasar lu suwe. Ah. Iya, seminggu lagi dibayar. Ah, elah. Omel mulu lu, kayak nenek-nenek. Untung duit gua aman. Lu ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Ngomong apa? Kagak ngomong apa-apa. Sembarangan lu. Ini gua terima bukannya malah terima kasih ngomel-ngomel. Lu mau jadi apaan lu? Mau jadi rapper, we. Mau jadi rapper? Rapper itu musik setan. Ah, dasar lu. Bodoh. Yo yo yo, kacang hijau enak campur sama melinjo. Kembaliin. Ini warga Bang Nobi ini. Oke deh, thank you. Haruka, Haruka.